Tshibveledzwa tsha akademi tshi tea u vha yuniti i re na thevhekano ine ya pfadza. Ndeme i vhonala nga maanḓa nga nḓila ine vha endedza ngayo muvhali wavho kha tshibveledza. Vha tea u ṱumanya mafhungo zwi khagala, pharagirafu na khethekanyo dza zwibveledzwa zwilapfu u ita uri mvelaphanḓa i vhe khagala. Tshipikwa ndi kupfesesele ku sa timatimisi kwa tshibveledzwa kwavho. U vhala tshibveledzwa tsho ṅwalwaho zwavhuḓi zwi tou nga lwendo lu re na tswayo dza badani, sa tswayo dza badani dzi tshi sumbedza hune ha koniwa hone kana u khwaṱhisedza uri muendi u nḓilani yone. Zwenezwo zwivhumbeo zwa tshibveledzwa zwi thusa muvhali. Zwivhumbeo zwa tshibveledzwa zwi katela ṱhoho dza mafhungo, mafhungo matikedzi na tswayo dza pfunzo. Zwo sedzwaho kha vidio iyi ndi tswayo dza pfunzo. Tswayo dza pfunzo dzi ḓivhiwa sa zwiṱumanyi zwi re na thevhekano kana maipfi a tsumbamaipfi, dzine vha dzi shumisa hu na muḓiimiseli u endedza muvhali wavho kha tshibveledzwa. Nḓila yo leluwaho ya u pfesesa tswayo dza pfunzo ndi u dzi fhambanyisa vhukati ha nthihi thekiniki dza u tikedza na mbili zwishumiswa zwa u ṱumanya. Thekiniki ya tikedza ndi musi muṅwali a tshi khwaṱhisedza muhumbulo nga u shumisa maipfi ane a elana a na muhumbulo uyo. Nyambahuvhili, khanedza ndovhololo ya maipfi sa tsumbo zwi nga shumisa sa thekiniki ya tikedza. U ṱumanya tshishumiswa zwi sumbedza vhushaka vhukati ha mafhungo kana pharagirafu. Zwi sumba murahu kha mafhungo o fhiraho kana u sedza phanḓa kha mafhungo kana pharagirafu dzi tevhelaho. Ri shumisa zwishumiswa izwi u tikedza muvhali u tevhela nḓila ya kuhumbule. Vha humbule vha khou ṱoḓa vhavhali vhavho vha tshi pfesesa zwine vha khou vha vhudza nahone vha khou tea u ita uri vha kholwe khanedzano dzavho. Hu na maipfi o fhambanaho a ṱumanywaho maipfi na mafurase ane ra nga a shumisa. Zwoṱhe zwi bva kha vhushaka vhune vha tama u vhu bveledza vhukati ha mafhungo kana zwipiḓa zwo fhambanaho zwa tshibveledzwa. Arali vhone, sa tsumbo, vha khou ṱoḓa u sumbedzisa thevhekano ya zwiwo, vha ḓo shumisa maipfi a ṱumanywaho a ngaho sa tsha u thoma, tsha vhuvhili na tsha vhuraru. U sumbedza vhushaka ha ndeme vha ḓo, sa tsumbo, shumisa maipfi a ngaho sa ngauri kana nga ṅwambo wa izwo. U vhambedza na u fhambanyisa zwiwo vha ḓo shumisa maipfi a ngaho sa mbambedzo. Naho zwo ralo, kha vha sedze kha tshibugwana tsha zwishumiswa nyangaredzi zwi shumiseaho zwavhuḓi. Zwino ngauri vha pfesesa uri tswayo dza pfunzo ndi mini, ndi tshifhinga tsha u vhona zwiṅwe zwivhumbeo zwa tshibveledzwa zwi tshi khou shuma. Kha ri shumise pharagirafu ya Lindi sa tsumbo. Kha fhungo ḽawe ḽa u thoma, Lindi u ḓivhadza ṱhoho nga u angaredza ya pharagirafu yawe. Hezwi ndi ngazwo i tshi vhidzwa uri ṱhoho ya fhungo i dovha a ndaedzi u tikedza mbilo ine a ita. Afha Lindi u dzhenisa na ipfi ḽa u ṱumanya ḽine ḽa ri vhudza uri ri sedzese, sa izwi ḽi tshi dovha ḽa vha ipfi ḽa u thoma ḽa fhungo. Mavhetshele aḽo a engedzwa khwaṱhisedzo kha ndeme ya mafhungo ane a khou ṱoḓa u i ṋea. Nga u engedza ḽifurase iri, Lindi u khwaṱhisedza ṱhoho. Zwino ri a zwi ḓivha uri mafhungo o tea. ngauri a bva sia ḽa ṱhoḓisiso dza maluvhi ḽo khetheaho. Lindi u khagala vhukuma kha zwe a ṅwala. Nga u vha khagala u sika u vha a fulufhedzeaho. Hezwi zwi amba uri vhavhali vha ḓo fhedza vha tshi fulufhela zwine vha zwi amba, sa izwi a sa khou ita zwiṱatamennde zwine zwa nga a zwi pfadzi. Afha Lindi u shumisa ḽiṅwe ipfi ḽi ṱumanywaho, ḽi vhidzwa uri ḽi sala ḽi sumbi. Nga u ita izwi, u thivhela dovhololo i songo tea, nahone ri pfesesa uri u kha ḓi rera na u ṱalutshedza ngudo dze a dzi bula. Nga u shumisa maipfi maṱumani, Lindi u vhudza vhavhali vhawe uri vha sedzese, ngauri u ḓo ṋekedza mbuno dza uri ndi ngani mawanwa a ndeme a ngudo e a vhuṱhogwa. Vhoṱhe ndi ḽiṅwe ipfi ḽiṱumanyi. Lindi u shumisa ipfi iḽi u khwaṱhisedza uri u ṱangana ha zwikili zwa u guda na zwa u elekanya ndi zwa ndeme. Lindi u shumisa tshishumiswa tsha u ṱumanya u bvisedza khagala mafhungo, u itela u khwaṱhisedza uri ri a ḓivha uri zwavhuḓivhuḓi mafhungo a re kha mafhungo mavhili o fhiraho a shumisa kha ṱhoho ya pharagirafu. Zwino u ṱalutshedza vhavhali vhawe nga ha uri ṱhoḓisiso ye a i bula i shuma na ṱhoho ya pharagirafu yawe. Hezwi ndi zwa ndeme vhukuma, ngauri vha tea u sumbedzisa muvhali wavho a vha khou tou edzisela mafhungo. Vha tea u sumbedzisa uri vha a pfesesa mafhungo na u kona u a shumisa nga ṱhoho ine vha khou ṅwala nga hayo. Nga u shumisa zwenezwo, Lindi u ri vhudza uri zwa zwino u khou ya u nweledza magumoni awe. Zwo ḓisendeka nga vhuṱanzi na khanedzano zwe a zwi ṋekedza kha fhungo ḽitikedzi ḽa pharagirafu yawe. Kha dzhiele nṱha nga maanḓa uri Lindi u tikedza hani tshitatamennde tsha ṱhoho ya fhungo ḽawe ḽa u vala, naho a tshi shumisa maipfi o fhambanaho. Heyi ndi thekiniki ya u tikedza. Nga u ita izwi u khwaṱhisedza uri pharagirafu iyi zwino yo fhelela nahone a hu na maṅwe mafhungo ane a ḓo engedzwa. Zwino u khunyeledza iyi vidio, vha khwaṱhisedze u shumisa thekiniki dza u tikedza na maipfi maṱumanyi na mafurase u itela u bveledza mihumbulo hu na thevhekano na u i dzudzanya. U shumisa tswayo dza pfunzo ndi zwa ndeme u khwaṱhisedza uri muvhali wavho ha xeli nḓilani.